Helo a chroeso i bodlediad rygbi Cymru da'r ddwy Carwyn eto, Carwyn Hanes i fi a ymuno dwi yw Carwyn Evans. Carwyn, siwr i ti a siwr mae popeth lawr ar ffordd Castnewydd? Yn dda iawn, diolch. Mae'n braf gallu dweud, am y tro cyntaf fi'n bod fi wedi ymuno â chi, bod yr haul mas yn sort of not seen since 1994. Na, mae'n fendigedig. Mae'n arwydd bod Sevens rygbi ar y ffordd hefyd yn rhywbeth pan ti'n dechrau gweld yr haul ar y weekend. Ie, o ti'n sôn am Sevens, o'n i'n cyfweld â un o chwaraewyr tîm cyffwrdd Cymru yn gynharach, sydd Cyrraedd sydd ar fi'n ennill ei canfed cap dros y haf. Ond ie, mae fe'n ti'n gweud o'r hael mas, mae fe'n tywynnu, mae'r ddwy o ni wedi bod mewn yn y tŷ drydydd. Do, yn union, yn gweithio'n galed fel yr arfer. Ie, yn union. Sôn am gweithio'n galed, y tîm sydd wedi gweithio'n galed, galed iawn dros yr wythnos diwetha, dreigiau. Maen nhw wedi gwneud llawer o fusnes dros y 7 dydd diwetha, yn dyn nhw 5 arwyddiad fi'n credu, CEO newydd. Beth ti'n gwneud o'r syniad sy'n dod mas o'r tîm fwy o dwyrain Cymru? Mae'n wych i weld mewn ffordd. Ni wastad yn sôn am fel y dreigiau, felly'r tîm sy'n gadael pethau funud ola, nes i ddim really wneud marquee signings, ond ar y cam, a oddi ar y cam, yn dros yr wythnos diwetha yma, mae rhai'r enwau sydd wedi cyrraedd Rodney Parade, mae rai bod y cefnogwyr yn gyffroes iawn, achos os gall pob un gelo, mi fydden nhw'n dîm uffernol o galed i chwarae, yn wedi gyda rhywun fel tua am y mewn i edrych ar ôl ar amddiffyn, ti'n sy'n gwybod dau natur fydden nhw'n solid yn amddiffyn, felly rhywbeth maen nhw wedi bod yn wan yno dros y sawl tymor bellach. Felly os gall ei sort o'r amddiffyn mas, fydden nhw'n dîm i wylio. Yn union, heb gael hyfforddiad yr amddiffyn am 12 mis, mae hwnna'n mynd i cael effaith enfawr ar dîm, unrhyw dîm, a maen nhw wedi ffindo fe'n anodd eleni, a gobeithio da ti yn dod mewn, bydd pethau'n gwella. Wrth gwrs, fi'n cofio fe o'i gyfnod dar gweilch, wrth gwrs, fel wythwr a rhai o'r anhygoel am sbel mawr fyna. Ond yn gystal, mae'r rwyddiadau wedi bod. Harry Wilson, nid y pêl-droedwr, bod Carwyn yn ysgol top Crys Cymru ar nawr. Ond Harry Wilson o Waratahs yn Australia. Rob Simmons, cynt o Scarlett. Gwrs, y cwbl o flynyddoedd yn ôl. Chris Hollis, Hollis, mae fe'n dechrau ar penwythnos i fod yn onest. Ex-Stormers a Skellwr. Shane Lewis Hughes, un arall o'n i'n trafod ddo ar bodlediad Caerdydd. Un arall, yr wythwr sydd enw fi wedi anghofio o Tonga. Sio rhywbeth yn cael ei Efe Sio? Na, Sio sy'n gadael, ynddo fe? Na ffindo fe mas. Ond ie, mae restr 5 chwaraewr fyna. Fel nes i sôn, mae chwaraewyr yn gadael yr un fath. Gonzalo Bertrand mewn o'r Arianed sydd nawr da'r Caerdydd ar fenthyg. Chwaraewyr eraill fel Sio Tompkinson, Max Clark, Corey Baldwin, Sean Lonsdale, Aki Sibley, a Corey Baldwin, a Nathan Evans a Lewis Jones yn gystal. Be ti wedi wneud o hwn, Dreigiau? Oedd llawer o sôn bod nhw'n mynd i fod yn fwy positif eleni, oherwydd oedd y rhanbarthau eraill yn lleihau y salary cap. Wyt ti'n teimlo eleni bydd blwyddyn nesaf bydd yn well i nhw? Oherwydd nhw'n heb wella llawer eleni, ydyn nhw? Na, fi'n gael ei prif broblem y dreigiau. Maen nhw'n eog o fe bach yr haf hyn eto. Maen nhw'n weld fel maen nhw'n staco lan mewn ambell i safle, fel mae'r rheng ôl, lle ti ddadle, mae'r rheng ôl nhw'n iawn cyn bod nhw'n arwyddo'r wythwr o Tonga a Shane Lewis Hughes. Ond, fel, as rhywbeth, o'n i'n gobeithio bod nhw wedi dysgu o'r ffaith bod fe mae canolwyr, mae 2 canolwyr yn gadael enni, sydd ddim rili wedi cael yr effaith so'n credu, o'n nhw'n gobeithio pan arwyddo nhw Clark a Sio, Tomkinson? Tomlinson, ie. Fi'n credu nhw'n
o'n nhw'n disgwyl pethau mawr oddi wrth ddoi ni, ond dyn nhw ddim wedi delifro, a fi jyst yn gobeithio nawr bod nhw'n disgwyl y ddoi chwaraewr newydd yn y rheng o'r mewn, a rhyw newid popeth, achos, a mwyn gwybod honest y ti, pan ti'n meddwl Basham, Wainwright, Cedi, mae hwnna ar lefel rhanbarthol yn rhengol da. Fi'n gwybod bod Wainwright yn mynd o'r goll i dîm Cymru am gyfnodau, ond mae eisiau yn falus bod nhw'n cael y balans yn iawn, a hefyd, fel, sy'n pwynt cael rhengol wych os yw'r front five di ddim quite yn gweithio. Wedyn, disgwyl pethau mor wrth chwaraewyr sy'n dod mewn, ond mae rhaid i'r chwaraewyr sy'n am barod i godi safon i gynnal y chwaraewyr newydd yma. Ie, ti'n spot on. Ti'n sôn am chwaraewyr sy'n dod mewn. Maen nhw'n dod, Hughes, mae fe'n dod mewn yn lle Lonsdale. Maen nhw'r un fath, rhywun sy'n gallu wario yn yr air running, rhan fwy o'r amser, chwech sy'n gallu neidio yn y lein, a i fi, mae hwnna'n diddorol. Fi'n gwybod bod mae rhywbeth mae Dai Flanagan yn hoff iawn ohono, yw chwech sy'n dda yn y llinell, a rhywun fel Ryan Woodman yn dod trwyddo, mae hwnna'n chwaraewr dda fyd yn y safle hynny. Simmons, mae fe'n dda yn yr ail reng, ond y gap enfawr fyna yw reng flan. A dim arwyddiad wedi bod. Mae'r arwyddion wedi bod yn y rheng ôl, a fel nes i sôn, y Solomoni Ffynaki wedi edrych lan nawr o fenthyg Google o Tonga, mae Moana Pacifica, mae fe'n dod mewn, a rheng ôl i hefyd, felly ti angen cryfder yn niferoedd wrth gwrs, yn ywedig yn y rheng ôl, lle mae drigiau, os ti'n gofyn Oli Griffiths a Lana, fe wedi cael ei fywyd, mae fe fel rhestr a hanner, ond yn edrych ymlaen nawr, be maen nhw angen yw fwy o gryfder yn y rheng flan, a fwy o gryfder falle yn y maswyr, a falle yn y mewnwr fyd. Rodri yw'r unig mewnwr yn... Wel, dyn blacwr wrth gwrs, so ni'n braidd i gweld blac ar y lenni, i fod yn cwbl onest. Felly, sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd dyn nhw mynd ymlaen. Edrych ar y bant o'r ca, fi'n credu bod yn gwneud cwbl o arwyddion dda, a Rhys Bloomberg, fel CEO yn dod mewn o Gaerdydd. O'n i wedi cael cyfweliad dy fe blynyddoedd yn ôl, a dde'n gryf iawn ar y ddylanwad mae wedi cael fel COO, Chief Operating Officer yn Saesneg, o Gaerdydd. A gobeithio mae fe'n gallu cael yr un effaith, oherwydd un o'r llunellau nath o weid yw, it's been the graveyard of rugby mewn rhyw ffordd o dreigiau yn ddiweddar. Ti'n cytuno da'r asesiad hynny, a sut ti'n wella hynny yn y dyfodol? Mae'n galed mewn ffordd, ydw, achos bron o fod ers i'r rhanbarthau gael ei ffurfio, mae'r dreigiau wedi cael ei gweld fel y brawd bach, neu yr un sydd ddim yn codi safon y gweddill. Wedyn, mae'r tag na wedi bod dan ers bod nhw'n cael ei ffurfio. Mae wedi bod yn galed iawn iddyn nhw siglo hwnna. Wrth gwrs, dyw canlyniadau nhw ar y ca ddim rili helpu nhw, achos dyn nhw ddim wedi rili cyrraedd yr uchel fannau le maen nhw wedi bod yn brwydro am y top. Wedyn, hwnna bach yn hars, achos sa ti'n gofyn i'r ffyddloniaid yn Rodney Parade, dyn nhw'n gweud bod y lle pethau o fynwent lle ti'n gyrraedd. Ond o ran safon y rygbi, falle bod bob pwynt o fe. A ni'n cyrraedd pwynt nawr, ni'n aml yn clywed dadle am os eisiau 4 rhanbarth neu os eisiau torri rhanbarthau. A os mae torri rhanbarthau fydd yn digwydd yn y pen draw, mae'r rhain i gyd nawr yn brwydro nid am i dyfodol nhw fel chwaraewyr rygbi, ond hefyd am dyfodol y clwb maen nhw'n cynrychioli. A i fi, mae hwnna'n codi'r stakes tipyn, a mae'n edrych fel bod y dreigiau bron o fod yn gweithio dyfle o'r yw, reit. Mae'n awdycs ar ôl ymlaen, ni'n iawn oddi ar y ca. Sy'n eisiau ei gwared o ni, drychwch ar y rhanbarthau eraill. A maen nhw'n sicr yn creu tipyn o sŵn yng Chasnewydd ar hyn o bryd, a mae eisiau rhanbarthau dal i sylw'r hyn, achos os gael dreigiau gael ein iawn ar y cat yma nesaf, wedyn maen nhw o bosib, ond i weld bethau drastig yn digwydd, yn ei fod yn gorffen o well na Gaerdydd a'r Scarlett ar hyn o bryd, beth ti'n dadlu? Ie, fi'n gyrru Scarlett yw'r sydd angen talu sylw yn fwyaf, oherwydd mewn ffordd, falle mae hwnna'n swnio'n hallt, ond yn hanesyddol, mae pobl wastad wedi dweud, wel, ti'n methu cael
rhanbarthau i Gymru heb Llanelli, heb Scarlett. Dim Llanelli yn yr EDC neu yn y gyngred. Pwy a wyr, falle bydd dim Scarlett i ddod yn y dyfodol a ffordd mae pethau'n mynd. Man y man sy'n mynd ymlaen i Scarlett, oherwydd hwnna yw newyddion y dydd neu'r cordo ar nos Iau a, wel, llawer o chwaraewyr wedi gadael. Wrth gwrs, o'n i'n gwybod am rhai o nhw, Ken Owens, wrth gwrs yn ymddeol oherwydd anafiadau. Jonathan Davies, fi credu cwbl o thnos yn ôl, oedd y ddoi ni'n meddwl bod e'n mynd i barhau am flwyddyn arall, ond na, mae testimonial blwyddyn da fe, ond oedd ei ar y cae hwnna, a mae fe dal moyn chwarae ddo. Be ti wedi gwneud o hynny bod wedi cael ei adael gan Scarlett yn hyd a boes fel Scott Williams a rhai o boes fwyaf brofiadol fel Wyn Jones hyd yn oed? Odi, mae'n rhestr ddiddorol mewn ffordd. Fi'n credu mae ambell i enw na, fel ti'n sôn, Ken, Samson Lee, Johnny McNichol, eisiau sy'n gadael, a Kieran Hardy, a Steph Thomas. Ni'n gwybod bod nhw'n ymuno o'r gwych tymor nesa. Ond wedyn, mae ambell i enw na sy'n codi ambell i gwestiwn mewn ffordd. Fel i fi, oedd gweld enw Ryan Combi'r ar y rhestr yn sioc. Mae fe, fi'n gwybod falle bod e wedi dechrau gymaint y gemau eleni ac yn y gorffennol, ond mae record e ar y ca, fi'n credu cais yn llain one every 3 teimlo beth yw ei record e. Fi'n gwybod sydd yn wych i gymaru rai o asgellwyr gorau'r byd, ond i dîm sy'n stryglo sgoro, os oes da ti chwaraewr sy'n sgoro cais bob 3 gêm, mae'n help, yn dweud. O'n i wedi meddwl falle bydde enw asgellwr ar y rhestr, ond i ddim yn disgwyl fo'n combir, byddai'n gwybod honest ti. Mae Wyn Jones yn rhyfedd hefyd, fi ddim yn hollol siŵr beth sy'n digwydd fyna, ond mae'n ddiweddglo trist, achos mae Wyn Jones gyda un o'r prop sgorau yn hemisffer y gogledd. Mae'r boi di chwarae'r llewod, mae fe'n stalwart o unrhyw scrum, yn dweud, ond am ba bynnag rheswm, dyw e i wyneb ddim yn ffito mewn i cynlluniau Dwayne Peel, a fel ni'n gwybod yn rygbi busnes yw ar diwedd y dydd, a maen nhw'n gofyn eu penderfyniadau caled. Mae jyst, ti'n colli 2 brop fyna. Mae eisiau edrych ar pwy sy'n dod mewn i olynu hwnna mewn ffordd, pwy sy'n llenwi'r gap, a ti'n colli Samson Lee ar ochr arall, yn dweud. So mewn ffordd, wel, pan ti'n mewn ti, Wyn Jones, Ken Owens, Samson Lee, mae hwnna'n league-winning front row sydd i gyd yn gadael yn yr un haf. Wedyn, mae hwnna'n tipyn o ergyd i unrhyw dîm, ond yn wedig i dîm sydd wedi ennill tair gwaith mewn tymor. Ie, bydd yn diddorol iawn. Hefyd, Edwin Swart a Joe Jones yn gadael, Steph mewn rhan rheng flan arall. Mae anafiadau rheng flan, wrth gwrs, mae'r Scarlett heb weld Samson Lee neu Ken Owens eleni. Felly, wrth gwrs, maen nhw'n golled enfawr, ond yn hermau beth sydd bod ar y ca eleni yn erbyn beth sydd ar y ca blwyddyn nesaf. Felly, bach o dylyniant fyna. Bydd dal, ydych chi, Charles Mathias, Ryan Elias, Sean Evans yn wario eitha dda fel bachwn yn fy marn i fod yn deg iddo fe, a'r ddau ifanc Sam Wainwright a Harry O'Connor. Ond ie, mae amlwg angen arwyddo rhywun yn y rheng flan os mae arian fyna yn dos. Oherwydd mae hwnna'n llawer o gryfder tu ôl, a byddwn ni ddim yn edrych ar nhw a gweud bod hwnna'n welliant ar lenni lle mae, i fod yn onest, mae scrum wedi cael ei effeithio llawer a cael ei gwthio yn ôl llawer. Odi, na'r peth, yn dweud. Mae'r rhestr ma'n bryderus yn hermau sefyllfa ariannol os gareth. Dwi jyst yn darllen mewn i'r enwau sy'n gadael a felly pa fath o salari fydde'r chwaraewyr ni arno. Ond yn sicr, os ydy'r Scarlett am unrhyw o beth o'r bel yn cyrraedd yr olwyr blwyddyn nesaf, mae angen teithio lan y 5 blaen, achos ar hyn o bryd, mae'r blaenwyr mewn ffordd sydd na blwyddyn nesaf, rhywun beth eleni, di cael ei cosbi sawl gwaith ym mhob gêm yn y scrum, dy'r scrum ddim yn edrych fel un sy'n mynd ymlaen. Wedyn, os nad ni'n arwyddo rhywun i deithio hwnna lan, wel, mwy o'r un peth yw e. A wedyn, mae angen o ddifri edrych ar fel le ti'n rhoi'r 4 rhanbarth o ran safleu. Oedd y byddwn ni yn dadle, mae
y Scarlett fydd y gwana o bell ffordd, ond i bai bod rhywbeth drastig yn digwydd dros y 3 mis nesaf yma. Ie, gair cyflym am Dan Jones, falle nid maswr o Scarlett, cefnogwyr y Scarlett eisiau ar brydiau, ond falle, yn fy marn i, maswr o'n nhw angen ar brydiau i fod yn dig. Nath o'n perfformio yn anhygol, ti'n sôn am perfformiadau yn erbyn Toulon, Leinster wrth gwrs, oedd yna yn rhwng ginderfynol ar ffainal yn Ewrop y flwyddyn ar ôl ennill y gyngred. Rhwng ginderfynol yn Ewrop, ffainal yn y gyngred. A fi'n meddwl bod e'n wedi bod yn chwarae o fri Scarlett, a wrth gwrs, da'r chwaraewyr fel Titcomb, Ioan Lloyd a Sam Costello, falle, ys dim digon o le i nhw roi lle Dan Jones, ond os o'n i'n un o'r rhanbarthau eraill, enghraifft y dreigiau, i fod yn onest, os o'n i'n edrych fel maswr, byddwn ni moyn ar gyfer y flwyddyn gyfan, byddwn neud swydd da a cico'r ciciau a rheoli'r blaenwyr. Dan Jones bydde chwaraewr dda i wneud hynny. Felly, a Scott Williams wrth gwrs hefyd, chwaraewr arall sydd wedi gadael, ond dyddiau gorau Scott Williams falle di mynd blwyddyn diwetha a oherwydd anaddiadau felly flwyddyn cynt, ond chwaraewr anhygoel ar ei ddydd. Ond ie, mae'n amlwg, wrth i ni ddechrau'r pod, siarad efo ti bo 10 munud a fwy, mynd i heb sôn am unrhyw rygbi, o ddim rygbi rhanbarthol dros y penwythnos, ond be nes ti o'r rhwng ginderfynol o'r Welsh Premiership, unrhyw Welsh Premiership, fel nes ti sôn oedd priodest y ti ar y penwythnos, ond nes ti gael cyfle i weld unrhyw beth? Dim ar y dydd, ond wedi dal fyny ers hynny, a mae'n gweud fel, ti'n gallu gweld pam bod Llanymddyfri a Chasnewydd 5 pwynt ar hugain ymlaen o weddill y pac, achos cream rises to the top ar diwedd y dydd, yn dyfe, a fi'n credu oedd y ddoi dîm ni wedi perfformio yn wych. Chwarae teg i Gaerdydd, wnaethon nhw frwydro'n dda a rhoi pwysau ar Llanymddyfri, a oedd hi'n gêm dyn agos fel oedd Gareth yn sôn gyda ni ar y pod oedd ysbrydda. Oedd yn mynd disgwyl gêm hawdd, ond wedyn yn y cwarter ola, jyst Llanymddyfri'n gallu ffindo'r gyr arall yn mewn ffordd, yn dyfe i sicrhau i lle nhw'n y ffeinal. Mae'n braf meddwl ar ôl 25 gêm nawr, bod ni'n cyrraedd y showpiece, a mae ti'r ddoi dîm oedd ar y top yn y gêm hynny. Fel dwi wedi sôn, dwi ddim y fan mwyaf o gemau ail gyfle. Dwi'n credu os ti'n ddigon da dros 24 gêm, dros y fe ddim dod lawr i 160 minutes o knockout, ond fel am nhw'n neud mae'n exciting, mae fe'n ymestyn y tymor am bythefnos arall, ond nawr ni'n mynd i gael y ddoi dîm gorau ar y cael enni yn brwydro am 80 munud i weld pwy sy'n cael ei croni'n bencampwyr. Ie, mae fe'n eitha dda i fod yna. So, fi yn dieddu gytuno ti ynglyn â gemau ail gyfle yn rhannol. Y ffaith bod 1 pwynt rhwng y ddoi dîm ar ben y gyngred, a nawr mae 1 gêm i ddewis pwy sy'n mynd i ennill y gyngred. Mae rhywbeth o farth. Pardon? Mae rhywbeth Hollywoodaidd amdano fe, dros e? Ie, yn union. Ryan Reynolds a Rob McElhenney eisiau prynu hwnna, ond mae rhyw fath o stori dda yn beth i hwnna. A ie, gobeithio bydd e'n gêm dda iawn. Ti'n sôn am trau'r chwaraewyr a'r perfformiad a Llanymddyfri yn enwedig, ti'n perfformio dda un arall, Max Page, oedd e'n cais anhygol. Fel cefnogwr y Scarlett, pa mor byw dy deimladau beth i fe? Ni'n sôn am y pethau ddim mor bositif yn Mr Scarlett, ond mae chwaraewyr dda yn dod trwy'r amser yn dos. Ond sicr, a mae Max Page wir yn dalent. Ti'n gwybod, o'n i'n trafod Max Page ar y Scarlett Fever yn gynt yn yr wythnos, a beth o'n i'n dweud oedd, byddwn ni'n trial nawr yn y gemau pre-season a gweld sy'n mae fe'n mynd, a snad yw yn sireni, rhoi fy nôl i Llanymddyfri am y tymor. I fi, does dim pwynt cael rhywun fel Max Page yn eistedd y fainc neu'n dyla tackle bags yn ymarfer. Dwi ddim yn ei wella i gemau. Mae cwbl o bethau sydd angen dy fe weithio arno, a mae fy'n i fi na, mae fy'n i tîm y ffordd i'r Scarlett dweud, reit, ti on the verge, ond mae eisiau ti weithio ar hyn a hyn, a fydde di'n all-round player. Na di hwnna, a fydde di'n sireni yn y tîm ma.
ond os nad yw'n gweithio fe'n pre-season, dim dal yn ôl a bod e'n chwarae, achos diwedd y dydd, mae'n grwt mor ifanc, a mae'r talent ni'n gweld, fel wnaethon ni weld yn erbyn Gaerdydd ar wythnos na, mae'n eisiau fel par y rygbi. Mae fe'n rhoi drwy'n ali, gadewch ei expreso un ar y ca. So just cyffroes, ond ddim eisiau fe gael ei sbwylo yn rhan o garfan hytrach na chwarae wythnos. Beth yw ei safle, ti'n credu? Oherwydd fi wedi gweld e'n wario 12, fi wedi gweld e'n 15 asgell nawr. Fi'n credu felly mae 13 fyddau yn y pen draw, ond to, fel ni wedi gweld y mis yn gredu, dechrau fel asgell a gweithio fe mewn. Mae'n un o'r hyn, ti eisiau, so ti moyn twlu fe'r canol, a wedyn bod e fel rabbit caught in the headlights. Ti moyn rhoi cyfle iddyn nhw weithredu a dod fyny i gyflymder y gêm rhanbarthol. Wedyn, fi'n credu mae'n mynd i fod yn dalent y le fydd yn chwarae, ond mae jyst yn un o'r rheina sydd fel eisiau bach o bwyll a rhoi cyfle iddo fe i ddatblygu i fod yn chwaraewr fydd e. Ie, mae'n ddiddorol. Mae pawb yn sôn am rhywun fel George North yn symud mewn i'r canol. Oedd holl ffys y ffwdan yn beth i fe yng Nghymru, o'n i'n meddwl. Os ti'n edrych nôl, Tanw Manga di symud mewn i'r canol, mae Nonw di symud o'r asgell i'r canol. Oedd Andrew Ford wedi rhoi clipiau lan o nid AB de Villiers, Jean de Villiers yn rhyngipiau pasau. Bydde AB de Villiers wedi gwneud yn ddafyd, ond Jean de Villiers yn rhyngipiau pasau. A ddim wisgo Chris rhif 40, ond i ddim sy'n sylwi bod wedi dechrau bant yn wario dros Springboks ar rhif 40 cyn symud i 12. Felly, mae fe'n gallu digwydd. A falle sy'n angen gweud, ti yw'r safle yma, neu ti yw'r safle yna ar yr amser yma. Ond, bydd yn diddorol i weld sut mae fe'n datblygu, oherwydd ti weld e'n wario dros Gymru dan 20 yn erbyn Eidal. O'n i'n meddwl yn y dda iawn fel 12, ond oedd e ddim yn sefyll mas fel 12 naturiol, ond oedd e'n wario rôl yn wych, o'n i'n meddwl. Felly gewn ni weld sut mae fe'n chwarae. Ond fel nes i sôn, Llanymddyfri yn curo Caerdydd a Chasnewydd yn curo Glynebwy. Sut ti'n gweld y ffeinal te, Carwyn? Wrth gwrs, Garth Potter ymlaen wrth yswetha. Nath ei weid, oedd e'n gobeithio bydde Glynebwy yn mynd trwyddo yn lle Chasnewydd. Be yw dy farn di? Anaml byddai'n eistedd ar y ffens, a dwi ddim yn credu bod i'n eistedd ar y ffens heno, ond fi'n gallen ni fod yn hollol wrong yn y prediction yma, ond fi'n credu, gan fod Llanymddyfri'n chwarae adre, gan bod nhw yn mynd i gael y dre cyfan, a bosib y sir ar eu cefen nhw, fi'n gweld nhw'n mynd â'i mewn gêm dyn iawn. Fi'n mynd credu fydd lot ynddi. Fydd un o'r rheina on a knife edge. Llanymddyfri o 4 pwynt, felly fi jyst yn gobeithio bydd e'n spectacle, achos ar gobeithio fydd lot o, felly sy'n wedi gwylio lot o'r Welsh Prem yn gwylio'r gêm ar y teledu a'n cael ei syfrdanu ar safon, achos mae dati'r 2 dîm agosau'r rhanbarthau technically yn chwarae'r penwythnos. Wedyn, gobeithio allan nhw roi sioe i bawb fydd yn Llanymddyfri ac yn gwylio'r teledu. O'n i jyst cael look nawr i weld siwp mor tywydd ar ddydd Sadwrn. Tynnu nhw ar sbel ar gyfer gêm, ond fi'n credu bod e'n eitha pwysig yn y gêm yma. Fi'n gall blaenwyr Llanymddyfri cael y goruchafiaeth. Os maen nhw'n gallu cael y goruchafiaeth a cael rwystyr y gêm yn gweithio'n dda o 9 i 10, falle maen nhw'n gallu cael y buddugoliaeth, ond fi'n mynd i weid y ffordd arall. Fi'n credu Chasnewydd, mae gymaint o momentum dyn nhw. Wrth gwrs, nath nhw giro Llanymddyfri tro diwethaf i'r 2 dîm dod at ei gilydd dda, yn eitha cyfforddus i fod yn onest yn beth i hynny. Fy marn i Chasnewydd, fi methu gweld unrhyw beth gwahanol. Nes i weid ynglyn â Chasnewydd yn y Glynebwy, o'n i'n credu bod yn mynd i rhoi eitha glatcher iddyn nhw, a nath nhw'n gwneud hynny. Fi'n credu allan nhw'n gwneud job dros yn erbyn Llanymddyfri hefyd. Bydd siom wrth gwrs ar ôl i Llanymddyfri ennill y gyngred, ond dyna pam mae pobl yn licio gemau a gyfle, y jeopardy o'r gêm ola, popeth ar y linell. So felly ni'n anghytuno ar y pod. Dylen ni jyst ddim iestyn wrth yma i roi y ddar dyngedfennol, ond felly neges i fe gofyn am ei farn hefyd.
Ond ie, bydd yn gêm andros o dda fi'n credu ar y penwythnos. Gobeithio bydd yn cael llwyfan mewn heiddi o feddwl bod y gemau rhanbarthau nôl. Be ti'n credu o hynny? Bydd yn wedi bod yn fraf os oedd y gêm yn un o'r bye weeks Ewrop, bydde fe? Bydde, ti'n meddwl, fel ti'n sôn, mae digon o bye weeks ti bod i allu ffito fe mewn, bod nhw ddim yn gorfod clasio gyda gemau rhanbarthau. Fi sy'n cael lwcs ydyn nawr, a di'r kick-off. O, mae i gemau i 3 ar pnawn dydd Sadwrn sy'n helpu yn yr achos hynny, ond mae'r sgaled yn kick-off yn chwarae'n 5 munud wedi 3, so mae hwnna'n awful planning clash mewn ffordd. Fi'n gwybod bod nhw wedi trefnu'r gêm am hell cyn hell yn ôl, ond ti'n meddwl bod rhyw fath o fel sy'n cyffredin felly di gallu dod mewn. Hyn o'r chwarae, wel na, ti'n meddwl chwarae wedi syl, ond oedd ffordd o gwmpas y clash ma, a fi'n credu felly bod nhw wedi miso'r tric bach hwnna sy'n driennu hefyd yn dyfa. Ie, yn ewedig wrth i Scarlett chwarae gytre yn erbyn Ulster. Ie, wel, yn fy marn i, fi'n gwybod pa gêm byddwn ni'n mynd i, ond hei ho. Mae un gêm da rhywbeth ar y linell, yw be byddwn ni'n gweud. O, sa ti'n gwybod yn un gêm bydd tîm o Cymru'n ennill, garantid yn y llall bydd e ddim, so... Yn union. Wel, man yma'n sy'n mynd mlaen i edrych mlaen i'r gemau yna. Scarlett yn dechreuon ni dy Scarlett, maen nhw gytre yn erbyn Ulster. Fi'n teimlo bach yn debyg yn beth i'r gêm yma, gêm Caerdydd a gêm Dreigiau. Dim byd ar y linell i dimoedd Cymru, ond mae eitha lot ar y linell i'r tîmau eraill, felly mae fe'n mynd i fod yn anodd i nhw cael y fuddugoliaeth. O, yn sicr, a ti'n edrych ar Ulster, ar ôl y penwythnos ma, maen nhw'n gorfod gwynebu Leinster a Munster. Wedyn, fi'n credu bod eisiau 6, falle 7 pwynt arnyn nhw i gyrraedd y gêm ail gyfle yn sicr. Wedyn, maen nhw'n gorfod banc o hwn fel 5 pointer, neu maen nhw'n mynd i fod yn dibynnu ar ganlyniadau eraill. Ac yn anffodus, fi'n gobeithio wneud y Scarlett rhoi sioe mlaen gyda'r tywydd fod yn oreit, a gêm ola i nifer y chwaraewyr ma yn y rhanbarth. Yn anffodus, fel mae'r tymor di mynd, fi'n gallu gweld i byd heblaw buddigoliaeth go hawdd i Ulster mewn ffordd, a sydd ar y llawer allwedd ddim yn helpu'r gwell chwaith wrth i nhw fynd ar ôl lle yn y gêm ail gyfle. Ie, ydy. Falle mae hwnna nhw ar mynd i ddwylo'r Scarlett. Fel cefnog y Scarlett, Carwyn, gweud hwn, os o dewis dy ti rhwng y gweilch mynd drwy'r gemau ar gyfre, neu y Scarlett yn colli gytre, a mae hwnna'n meddwl bod y Scarlett yn colli gytre yn erbyn Ulster, neu bod y Scarlett yn cael fuddugoliaeth a gweilch yn cyrraedd yr wyth ucha, be bydd y well dy ti? O, bydd y well dy fi bod y Scarlett yn ennill. Ti ddim yn not bitter te? Wel, fi'n mynd credu yn rygbi Nghymru ar hyn o bryd, bod ni'n gallu affordo bod yn bitter. Mae ni cyn lleir o beth i ddathlu. Fi'n credu bod mae'r ffaith pes nhw'n cyrraedd y gêm ail gyfle, bydde fe yn sicr yn rhoi hwb i'r rhanbarth eraill bod e'n gallu cael ei wneud. Achos mae'r gwelch di chwarae'n dda, Lenny, ond dyn nhw'n wedi bod yn wych. Be maen nhw wedi wneud i gwneud y pethau iawn, yn gywir ar yr amser iawn i ennill gemau. Ar diwedd y dydd, mae rygbi'n gallu bod yn gêm hawdd i ennill, ond mae'n rhaid gwneud y pethau iawn ar adeg iawn. A lot i aml, Lenny, mae y Scarlett, y Dreigiau a Gaerdydd wedi gwneud y pethau wrong ar yr amser wrong sydd wedi costi'r gêm dyn nhw. A wedyn, os oes rhywbeth i ddysgu o ymgyrch y gwelch, Lenny, yw wneud y pethau iawn ar adeg iawn. Ond ie, byddai'n braf iawn gweld y Scarlett yn ennill y penwythnos yma, hyd yn oed sy'n yn helpu yn cyfoedio ni dros bont llwchwr, ond yn anffodus helpu'r gwyddelod fyddwn ni'n neud i gael 4 tîm yn y gêm ail gyfle, dwi'n ofni. Ie, yn sicr. Mae'r gemau wrth gwrs yn dechrau â Dreigiau nos fori, nos Gwener, felly. Maen nhw gytre yn erbyn Stormers, Chris Hollis, yn waran yn erbyn ei gyn glwb. Ti'n credu bydd e falle gobeithio ar ddim mynd nôl yn fuan iawn?
Wel, fi'n gobeithio bod e wedi dadbacio twr ac o'n bydd cael digon o Gasnewydd ar y nos yfory, ond na, dyw e ddim, bydd baptism a fire i rwyddo'r dreigiau, ond wedyn ni'n chwarae, yn neud y deifio yn y King Globe, dyw e ddim yn thought y beth o'r start, sydd fe. Ond na, ti byth yn gwybod ar dreigiau, fel, maen nhw'n yw'r tîm oedd na, gallai spring o surprise ar y Stormers, mas o un man, ti'n meddwl, o le dath hwnna, ond wedi gweld tîm y Stormers, sa'n credu bod e'n nod cefnogwr mwyaf wynau y dreigiau yn rhoi llygedi yn o obaith iddyn nhw'n anffodus, ond na, mae'n one game too far to fi'n credu. I tri o tîmau Cymru, lle'r tymor ma ddim gorffen ddigon sydyn, ond yn anffodus maen nhw'n gorffod mynd trwy'r rigmarole o'r diwedd y tymor, a fi'n credu i'r dreigiau, jyst y tymor yn bennu heno, bydden nhw'n fwy na bodlon. Ie, ti sôn wrth gwrs tîm y Stormers, Evan Roos, Manny Leboc, Warwick Hellant, dim fel Emsa, lle silver lining fel y papai. Dwyb Malherba, neu Scott Andrews fel nes i alw cwbl o wythnosau nôl. Na, ond wrth gwrs, mae fe'n tîm andros o fri o gri, a wedyn dy ti rhywun fel Sasha Feinberg yn gynobs. Siwr o hwnna. O'n i'n meddwl o'n i'n cael yn gywir am y tro cynna. Fi'n gomod Cymru, sy'n chwarae yn hygol o fri, a fi'n meddwl y byd ohono, fi'n credu bod fi'n clywed pobl yn sôn amdano fe, maen nhw'n meddwl bod e'n mynd i fod yn un o'r serau gorau'r byd mewn cwbl o flynyddoedd. A wrth gwrs, y ffaith yw, mae Da Somers rhywbeth i wario amdano. Mae nhw'n bumed yn y gyngred, maen nhw'n gobeithio, bod yn mynd i o'r anodd yn nhw i guro'r Bulls i gyrraedd y pedwar uchaf i gael rownd y chwarteri gytre, a falle wedyn rownd gynderfynol gytre os mae pethau'n mynd i ffordd nhw. Ond fi'n credu buddugoliaeth a 5 pwynt i'r Stormers yw'r peth amlwg i weid beth yw hynny. Unrhyw beth ti'n gallu gweld yn wahanol, neu unrhyw gobeith ti'n i ffroi i gefnogwyr y dreigiau? Wel, yr unig gobeith yw, leia fydd un o'i legends nhw Brock Harris ar y tîm buddigol, ond wrth gwrs mae fe ar y fainc i'r Stormers o'r safori, ond na'n ffodus, Stormers i roi pwysau ar y pedwar uchaf yw'r unig beth dwi'n gallu gweld fyna. Mwy na thebyg, falle sicrhau i lle nhw yn y gêm ail gyfle, achos bod nhw 10 pwynt o flaen y gweilch. Fi'n meddwl mae'r gweilch yn wario erbyn Leinster nos Sadwrn sy'n mynd wych, ond mae gweilch yn gorffen y 2 darbi, ond mae'n edrych yn debygol fydd y Stormers yn sicrhau lle yn y gêm ail gyfle. Ond falle gêm un o gêm ola. Fe gêm ola gytre 3 gêm o'n nawr? Fi'n credu bore. Siwr o fod oherwydd mae'n wael gweilch trwy'r gytre. Cyfrorau i weld chwaraewyr fel Sean Lonsdale, fi'n edrych trwy'r tîm, Sio Tompkinson, chwaraewyr fel hynny gytre am y tro ala, felly gobeithio bydd nhw'n rhoi perfformiad dda mas y gyfer hwnna, a Caerdydd wedyn mas, fi'n sôn am y sialens i'r Scarlett a dreigiau, ond fel nes i sôn ar y pod Caerdydd ddo, ti byth moyn mynd i De Affrica, really, ynglyn â pa mor anodd yw ond byddwn ni byth moyn mynd na pryd mae dim byd ar y linell a ddiwedd y flwyddyn yn erbyn y Lions, y llewod, sydd angen buddugoliaeth i trio cael mewn i'r 8 uchaf. Mae fe'n amser effernol i fynd mas na, ond dyw e? Mae Gaerdydd a'r Scarlett wedi cael ei siaftod ar gyngred yn dechrau mas na neu gorffen mas na, achos naill ai mae'r ymgyrch di yn cwmpo'n fflat ar ôl pythefnos, neu fel ti'n gweud, ti'n mynd mas na a dim byd i blaw yn balchder i chwarae, a ti'n pan ti'n meddwl fel mae'r tywydd yn Nghymru heddi, faint gwath fydd i mas yn De Affrica hefyd, yn dweud. So just, sôn am kicking a man when he's down, a fi'n gobeithio falle gall Gaerdydd wneud rhywbeth tebyg i'r gweilch a bod nhw'n cael fel canlyniad positif mas na, ond mae'n anodd gweld, just achos bod y llewod yn stryglan yn y gyngred o ran tîmoedd De Affrica, dyn nhw'n gwneud yn wych. Maen nhw dal 15 pwynt o flaen y Gaerdydd yn y tabl, a mae'r gap sy'n rhwng wedyn ni'r 9 ucha a'r 6 gweilod yn enfawr, really, a mae
Mae'n dorclonus meddwl bod 3 o'r rhanbarthau Cymru yn y bloc o 6 gwaelod na fyd. Ie, fi'n gwybod bod y cefnogwyr a Gaerdydd wedi gweud bod nhw dylen nhw fod yn agosach, ond maen nhw ddim. Dylen nhw fod yn agosach oherwydd maen nhw wedi bod mor agos yn gemau. Ti'n edrych ar y gwahaniaeth yn bwyntiau, -22 yw Gaerdydd, ond +89 yw'r llewod. So, a maen nhw'n un o'r ddegfed yn y dabl, maen nhw'r points difference, fi'n credu pedwerydd orau yn y gyngred. Oherwydd buddigoliaeth enfawr yn erbyn dreigiau, yn erbyn zebra, yn erbyn conocht, ffordd y gytre. Felly, sa'n gweld Caerdydd yn ennill hwn. Fi'n credu gobeith fwyaf yw pwynt bonus am 4 cais, os maen nhw'n gallu gwneud hynny. Ond fi'n credu bod wnaethon ni edrych am yna ddo bod Caerdydd wedi sgori 2.5 cais pob gêm, neu rhywbeth felly. Felly, mae fe'n mynd i fod yn anodd hyn nhw. A y peth arall i ddweud yn beth i'r Caerdydd, fi'n credu bod gobeith yn wythnos nesaf yn erbyn y Sharks. Erbyn y Sharks, y hanner lygad ar Ewrop, wrth gwrs, y cyngymher hynny. A fi'n credu falle mae gobeith y cael fuddugoliaeth yna, bod y gweilch a Munster wedi ennill maths yn Lions, sa'n gweld i fod yn honest, a fi'n mynd i gweud, wel, eitha glatcher mi'n mynd i gweud i fod yn honest, a fi'n credu fi'n gweithio ar y gêm, so... Ond mewn ffordd, mae fe'n well i fi os mae'n glatcher ni. Bod fi byth moyn gweld glatcher. Mae llai o waith dy fi'n neud os mae un o tîmau Cymru'n cael glatcher. Ie, fi'n credu bod yn cytuno ti bod yn honest. Fel, a gobeithio, fi'n gwybod, ti byth yma mas i golli gêm, ond fi'n gobeithio falle bod tîm y ffordd i yn rhoi un llygad ar y Sharks, bod nhw'n meddwl, reit, ni moyn un buddigoliaeth o'r penwythnos ma, o'r bloc ma, y Sharks yw'r un mwyaf tebygol, so os oes rhywun yn 50-50, ti'n cadw nhw'n ôl i'r gêm hynny'n hydrych ar risgo nhw yn y gêm hyn, a bod nhw'n gallu chwarae, ond yn amlwg, mae'n galed yn dweud. Ti mas yn y cold yn North Africa, ti moyn rei statement. So ie, ond fi yn ofni falle bydd y llewod gyda gormod i Gaerdydd, jyst achos bod nhw ddim yn sgorio digon o geisiau i gallu cadw lan gyda tîm o Africa. Ie, falle yn union. Well ni fynd i dîm ola Cymru, sy'n gwybod pam nes i dîm mewn acen hoglegedd fyna. Ond y gweilch wrth gwrs, maen nhw'n mynd mas i ddilyn i wynebu Leinster. Newyddion wedi dod mas heddi bod Jack Morgan yn ôl, felly mae hwnna'n braf, ond fel y ddwediad hyn, Saesnigedd wrth cymryd un llaw, wrth rhoi'r un llaw, mae'n cymryd y llaw arall, a mae Adam Byd allan, a mae fe allan o daith haf Cymru. Newn ni sôn am hynny yma bach, ond yn gyntaf, gweilch mas yn dilyn, ni gyd yn gwybod pa mor anodd yw hynny, ond mae lygedyn o obaith yr gweilch. Wrth gwrs, mae Leinster yn rownd derfynol Ewrop, bydd llyged yn nhw ar hynny. Trwy'r diwethaf i'r gweilch mynd mas i ddilyn, nath nhw ennill 2 flynedd yn ôl. Ydy hwnna'n gobeithio dangos gormod o obaith, neu mae yna wir ffydd bod nhw'n gallu ennill mas yn nilyn? Fi'n credu os un tîm o Gymru'n gallu gwneud y gweilch yw'r rheini. Maen nhw wedi chwarae yn ddigon da lenni yn sicr i fynd â Leinster dros 80 munud a i surprise o'r sioc arnyn nhw. I fi, y peth mawr sy'n chwarae'n erbyn y gweilch yw'r ffaith bod Leinster yn ail yn y tabl. Ta'r Leinster ar frig y tabl, dyn ni'n rhoi fwy o siawns i'r gweilch, ond fi jyst yn credu mae'r ffaith bod Glasgow wedi pipo Leinster i'r top nawr yn rhoi rhyw motivation ychwanegol i'r Gwyddelod. Wedyn, fi moyn gweud, os yw'r gweilch ni'n cadw'n dyn a cadw'r sgôr yn dyn, mae gobeith yn nhw, ond mae'n anodd gweld Leinster ddim yn sgorio 4 cais. I fi, hwnna'r bare minimum da Leinster nawr, i bod nhw'n cael y pwynt bonus am y ceisiau. Wedyn, mae yna obaith, i fi, mae'n slim iawn, ond fel ti'n sôn, 2 flynedd yn ôl, o neb wedi ysgol y gweilch wneud i prydnu, a fe wnaethon nhw ddi. Wel, os yw'r gweilch yn ennill yn dilyn penwythnos ma, maen nhw'n y gemau a gyfle. Os ydyn nhw ddim, mae fe mas o dwylo nhw. So, mae tymor nhw ar y lein, ond fi yn ofni falle mae Leinster fydd yn ennill yn ymffodus.
sa'n siŵr os fi wedi cael bron yn mynd i weid bod fi'n credu bod y gwirch ni sy'n neud e. Na. Fi'n credu bod nhw'n gallu cael pwynt. Fi'n credu bod nhw'n gallu cael pwynt bonus o golli. Na i weid hynny, fi'n credu bod nhw'n wedi cael o fewn 7 pwynt. Falle mae hwnna'n ormod, oherwydd fi wedi gwneud llawer o rhagdybiaethau anghywir dros y cwbl o misoedd diwetha. Ond ar ôl y perfformiad na yn erbyn Stormers, ar ôl y perfformiadau ni wedi gweld yn ddiweddar, fi'n credu bod gobeith dyn nhw, ond ar yr un pryd, mae rhaid cofio, oedd y buddigoliaeth na yn erbyn y Stormers, y buddigoliaeth cyntaf gan dîm o Gymru allan o Gymru eleni. Felly, fi'n symud nôl ar be fi'n ei weid, na, Leinster Gymru weekend na. Fi moyn gweld nhw ennill. Bydd e'n wych i Gymru gael tîm yn yr 8 ucha. A i fod yn onest, heblaw am y perfformiad yn erbyn Munster, lle o'n nhw ddim ar ei gorau. Gei fod y gwylch di heiddi fe'n ddiweddar y ffordd maen nhw wedi perfformio. Be ti'n credu, Carwyn? Ond sicr, fi'n credu maen nhw wedi bod yn, fel i'n sôn, dyn lot yn ei ddathlu yng Nghymru, maen nhw wedi bod yn shining light i'r rygbi Nghymru lenni, a maen nhw wedi dangos, nid yn unig bod ni'n gallu brwydo gyda'r tîmoedd gorau'r gyngred a tîmoedd gorau Ewrop, bod ni'n gallu curo nhw. Fydde fe'n greulon iddyn nhw colli mas ar y gemau a'r gyfle achos maen nhw'n gofod mynd i ddilyn i chwarae Leinster. Fi'n gwybod mae ti'n methu wneud dim am fel mae'r gemau'n cael ei cyhoeddi, ond sôn am fel byd pythefnos yn De Affrica, wythnos i ffwrdd, wedyn Leinster yn dilyn, eitha caled ar unrhyw dîm. Wedai fel un, os geith y gweilch pwynt bonus am orffen o fewn 7, fi'n ffyddiog bod nhw'n cael ail bwynt bonus am sgorio 4 cais. Os fi'n credu fydd Leinster yn sgorio ceisiau. Wedyn, so nhw'n gallu cael 2 bwynt o'r gema, a fi'n gwybod bod e falle ddim yn ddigon i'r gemau ail gyfle, ond yn sicr fydd e'n rhoi hwb, achos a dim amarch i'r dreigiau na Gaerdydd, dwi'n gallu gweld y gweilch yn cael 10 pwynt o'i 2 gem ola nhw. Wedyn, bod nhw'n cyrraedd y gem ail gyfle yn y beido, fod nhw wedi cyrraedd 52 o bwyntiau. Mewn tymor sydd wedi bod yn anodd i rygbi yng Nghymru, mae hwnna yn gyfanswm teilwng iawn ar ddiwedd tymor. Ydy. A di ennill fwy o gemau yn ymwneud colli? Fyd, byddwn nhw'n dweud hynny. A maen nhw'n mynd i bod yn chaso fe tan diwedd y flwyddyn fi'n credu, oherwydd os ni'n edrych maen nhw nawr 1 pwynt i'ch ben y llewod, a mae'r llewod fel ni sôn ni'n disgwyl bod nhw'n cael 5 pwynt a fydd y goliaeth erbyn Caerdydd, a sa'n bod yn amharchus i weid hynny. A wedyn mae Caredin, Benetton, Ulster i gyd, a Connacht i gyd i'ch ben nhw gan ryw 3 neu 4 pwynt. So gewn ni weld hyd at ddiwedd y tymor. Fel nes i sôn, byddwn ni ddod nôl at ar yn byd, siom enfawr bod e ddim yn mynd i fod yn rhan o Garfan Cymru yn yr haf, ond, fel nes i sôn, mae dros yn agor nawr, opsiynau eraill i fod yn gallu edrych arno, a ni wedi gweld y cyson yn pigo Daf Jenkins, Will Rowlands ar yn byd. Mae Clive Siwns yma yn wario fel rheng ôl i Exeter. Bydd ti'n licio weld un yn yr ail reng, oddi ar y fainc, neu rhywun fel Teddy Williams, neu falle hyd yn oed os mae fe'n hollach erbyn ni, James Fender, neu mae boes eraill fel Ben Carter. Pwy bydd ti'n licio weld yn y 23 ar y fainc? Wel, gweud ar y fainc, neu falle yn dechrau? Wel, fi'n credu gyda'r yn byd mas, mae David Jenkins yn sicrhau ei le yn dechrau. Mae'n galed i Christ. Dwi ddim... Mae wedi bod chwarae dda i Exeter, ond dwi'n wedi methu trosglwyddo hwnna i perfformio mewn Crys Coch Cymru. Mae digon amser fe, mae'n ifanc, just... Fi'n credu felly bod eisiau fe nawr ffindo ble'n union mae fe'n chwarae, beth yw i grisau a sticod o hwnna. Does dim llwyth o rhif 6 da ni yng Nghymru, os mae'n gyfforddus, really gweithio ar y sgil na a dod yn rhif 6 gorau gallu. Fi'n gobeithio fydd Fender yn mynd, os yw e'n holliach. Os yw Terry Williams yn dechrau, fel dim byd yn erbyn Will Rowlands,
mae wedi bod yn wych i Gymru, a mae wedi bod yn wastad i roi 100% mewn Crys Coch, ond taith yr haf yw'r adeg i drial chwaraewyr newydd. Fi'n gwybod dyw nhw byth yn hawdd, achos ni'n chwarae timoedd hemisffer y de, ond ar yr un pryd, os nad chi'n gallu delio o'r gorau yn y byd, sy'n pwynt bod ni'n chwarae ti yn erbyn y timoedd gwan, achos ni moyn bobl sy'n gallu cystadlu ar y lefel ucha erbyn y timoedd gorau yn y byd. Wedyn i fi, tôl y boes ifanc mae mewn. Y tebygol rwydd yw, fydd e'n garfan reit ifanc, fydd e'n teithio yn yr haf. Wedyn, os ni'n colli'n drwm yn y gemau, paws. Ond am y chwaraewyr wedi cael blas ar hwn yn rhan o camp rhyngwladol, ond hefyd wedi cael profiad ar y car rhyngwladol. A mae hwn yn neud yn gryfach. Fel, oedd yr eiddfedrwydd ddangosod David Jenkins rhwng dechrau'r chwe gwlad a diwedd y chwe gwlad, oedd fel chwaraewr gwbl wahanol. A mae hwnna jyst mewn bloc o 6 wythnos. Wedyn, fi'n credu mae jyst bod yn rhan o'r awyrgylch yn beth mawr. Wedyn, rhwng cyfleoedd i'r boes ifanc. Ond siomedig os Adam Byd, achos fe wedi bod yn un o'r senior aelodau hun y garfan, oedd e'n rili wedi gallu cymryd rai o'r boes ifanc daniadau hefyd. Gwbl cytuno am beth i ar y byd. Fi'n credu mae lot o bobl ddim yn rhoi y barch mae'n heiddi ar y byd. A fi'n teimlo'n eitha gri yn beth i hynny. Ond, Teddy, fi'n credu byddwn ni'n dechrau Will Rowland, ond byddwn ni'n braf weld Teddy cael rhyw 20-30 munud yn y gêm gyntaf, falle 20-30 munud yn yr ail gêm, a falle wedyn dechrau'r drydydd gêm, oherwydd mae fe braidd wedi cael cyfle dros Gymru, bod yn camp llawer o weithiau. A i fod yn deg, nes i wylio fe yn erbyn Toulouse, nes i wylio fe yn erbyn Cyrfaddon, nes i wylio fe yn erbyn Harlequins, a dde ddim yn edrych allan o'i le yn erbyn rhai tîmoedd gorau Ewrop. A oedd ailreng anferth a Toulouse, mae ailrengs anferth a ddwy arall fyd. A byddwn ni'n licio weld enwau dros Gymru, hefyd fi'n credu bod fe'n heiddi fe. James Fender, pryd oedd e'n ware dros y gweilch oedd e'n anhygoel, ond mae fe ddim mynd i fod nôl i'w gyflymder erbyn y taith yr haf. Felly y trafod reserve fydd e, a bydd e'n cyfle i rhaid i fe cael y cyfle i fod o gwmpas y camp. Ond, go sydyn byddwn ni hoffi weld Teddy Williams yn Grys Cymru yn ware eitha lot o munud, nid rhyw 3 neu 4 munud o wedi cael cerdded melyn to. Felly, gobeithio bod e'n gallu cael cyfle i rhaid dros y haf. Unrhyw beth arall am unrhyw beth arall i ddefnyddio dywediad Saesnigedd? Na, ti'n gwybod, fi'n credu bod ni wedi cyfro tipyn bach yn y 50 munud a mwy diwetha yma. Ie, ni'n gwneud yn dda iawn. Gyda podlediadau arall i ddod dros y rap i gyd, felly well i ni weid hwyl fawr am y tro, ond pob lwc i bawb yn ware dros y penwythnos, gael cyfle i weid pob lwc i tîmau sy'n ware heno, Blaen Afon erbyn Abergavenny. Ffefryn ti am hwnna? Mae hwnna'n swnio fel gêm reit forward orientated. Dim ond fi'n gwybod lot o hanes dau dim, ond fi'n credu Blaen Afon, falle fydd yn mynd â hwnna gyda'r blaenwyr yn dangos y ffordd. Ie, well dy fi Blaen Afon. Sdim reswm dy fi yn hytrach na oedd un o ffrindiau mam fi di gael fel 3 leaving parties, a ni'n gweld, lle mae'n symud i, felly, a nath i wend Abergavenny. A ni'n fel, wel, os ti'n symud i'r Fenni o Gaerdydd, ti ddim angen tair parti wedi hwyl fawr y ti. Ond dyna'r unig reswm fi wedi gefnogi Blaen Afon heno. Ond diolch yn fawr iawn i ti, Carwyn, diolch yn fawr iawn i pawb sy'n rando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol os chi'n moyn gwylio ein wynebau ni yn ystyman, gwylio'r hael tu fas, yn gwylio ni ar YouTube hefyd. Chwysu yn union. Ond diolch yn fawr iawn a hwyl fan o'r tro. Salon. Wel.